ሰላም ጤና ይስጥልን እንደናችሁ በመጀመሪያ ኮዳ ኮዲንግ የዩቲዩብ ቻናላችን ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ይሁኑ አዳዲስ ቪዲዮዎችን ስንጭን ወዲያውኑ ወደ እናንተ እንዲደርሳችሁ ማለት ነው ስለዚህ የዛሬ ቪዲዮ ኮንተንት ፎከስ የሚያደርገው ስለዚህኛው ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢመርጂንግ ቴክኖሎጂስ ሚለው ኮርስ ነው ቻፕተር 7 which is other emerging technologies ላይ ስለዚህ ቴክኖሎጂ ይሆናል ማለት ነው which is part 5 autonomic computing ወይ ደግሞ AC ብለን የምንለው ስለዚህ የዛሬ ቪዲዮ ኮንተንት ultimately ፎከስ የሚያደርገው ስለዚህኛው forms of emerging technology which is autonomic computing ወይ ደግሞ AC ብለን የምንለው ነው ማለት ነው ስለዚህ ቀጥታ ወደ ቪዲዮ ኦኬ እንዳልኳችሁ የዛሬ ቪዲዮ ኮንተንት ፎከስ የሚያደርገው ስለዚህኛው forms of emerging technology ያው ቻፕተር 7 አጥራጥር ያሉ የተለያዩ forms of emerging technology አንድ ላይ ያዘልን ቻፕተር ነው ከዛ ቻፕተር ውስጥ ይሄንኛው አንድ forms of emerging technology ነው ስለዚህ እዚህ ቪዲዮ as part 5 የምንሰራው ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ይሄንኛው autonomic computing ወይ ደግሞ AC ብለን የምንለው ያው በዚህ ወይ ዲፋይን ያደርጉልኛል autonomic computing ወይ ደግሞ AC is ultimately an approach to address the complexity and evolution problems in software systems ስለዚህ ይሄንኛው ቴክኖሎጂ forms of emerging technology autonomic computing ያልኳችሁ AC ያልኳችሁ ቴክኖሎጂ approach ነው ማለት ነው it is an approach ምንድነው አድሬስ የሚያደርግልኝ ኮምፕሌክስ የሆኑ ሲስተምስ እነዚህ ሲስተምስ could be software system or could be hardware system ስለዚህ አጠቃላይ ኮምፒውተር ሲስተም ብለን የምንለው ሲስተምስ ለምሳሌ እዚህ ጋር ስፔሲፊካሊ ስለ ሶፍትዌር ሲስተም ነው ዲል ያደርግ ያለው ግን ይሄንኛው ቴክኖሎጂ ሶፍትዌር ሲስተም ብቻ ሊሚት የሆነ አይደለም ሃርድዌር ሲስተምም መስራት እንደሚችል ነው የሚያሳየው ግን ናው ፎር ዘ ታይም ቢንግ እዚህ ቪዲዮ ላይ ግን ሶፍትዌር ሲስተምስ ላይ ፎከስ እናደርጋለን ማለት ነው ግን እነዚህ ሶፍትዌር ሲስተምስ አር ኢንተንድ ቱ ቢ በጣም ኮምፕሌክስ ይሆን ማለት ነው በጣም ኢንተርኮኔክትድ ኮምፖነንትስ ያላቸው ለምሳሌ ስለ ሶፍትዌር ሲስተም which is being complex የሆነ ሶፍትዌር ሲስተም ከወሰድን ምን ማለት ነው ኢንተርኮኔክትድ components ያሉት ሶፍትዌር ያሉት ሲስተም which is software system ማለት ነው which is ሰርቨር ያለው አፕስ ያሉት ኔትወርክስ ያለው ዳታቤዝ ያለው በጣም ኮምፕሌክስ የሆነ እና ኮምፕሌክሲቲው ደግሞ ከጊዜ ወደ ጊዜ rapidly evolve የሚያደርግ ማለት ነው ስለዚህ በጣም ሚኒንግዛት በጣም more complex ይሆናል ማለት ነው ይሄንኛው ሶፍትዌር ሲስተም ስለዚህ እነዚህ ሲስተምስ ሶፍትዌር ሲስተምስ ኮምፕሌክስ የሆኑ ሶፍትዌር ሲስተምስ እና በኮምፕሌክሲቲያቸው በየጊዜው ኢቮልቭ የሚያደርጉ ሶፍትዌር ሲስተምስ ያው ይሄንኛው ቴክኖሎጂ ከመምጣቱ በፊት የሰው ልጆች ነበረ ማኔጅ የሚያደርጓቸው ኮንትሮል የሚያደርጓቸው even if በጣም አድካሚ ቢሆንም ያው የሰው ልጆች ናቸው ኮንትሮል የሚያደርጓቸው ማኔጅ የሚያደርጓቸው and so forth but ይሄንኛው ሲስተም ይሄንኛው ቴክኖሎጂ autonomic computing AC ምንለው ቴክኖሎጂ ያው ኢኖቬት ከተደረገ በኋላ ግን instead of የሰው ልጅ ማኔጅ ከሚያደርጓቸው ኮንትሮል ከሚያደርጓቸው ይሄንኛው ቴክኖሎጂ የሰው ልጆችን ተክተው እነዚህ ኮምፕሌክስ የሆኑ ሶፍትዌር ሲስተምስ ማኔጅ ኮንትሮል ማድረግ ይችላሉ ማለት ነው that's the point ultimately ስለዚህ ምን ማለት ነው ይሄንኛው autonomic computing ወይ ደግሞ AC is an approach to address the complexity and evolution problems in software systems እነዚህ software systems ግን ዳልኳችሁ በጣም ኮምፕሌክስ የሆኑ software systems እና በየጊዜው ኮምፕሌክሲቲያቸው በየጊዜው ኢቮልቭ የሚያደርግ meaning that more complex የሚሆን ማለት ነው ስለዚህ ሶፍትዌር ሲስተማችን በጣም ከጊዜ ወደ ጊዜ በጣም ኮምፕሌክሲቲው እየጨመረ በሄደ ቁጥር ማኔጅ ለማድረግ ለሰው ልጅ በጣም አድካሚ ነው ማለት ነው so that this technology come to existence so it is a self managing computing model ultimately inspired by ይሄንኛው ሞዴል ultimately inspired and modeled after the human body's autonomic nervous system ከዚህኛው ነው ሞዴሉ የተወሰደው ማለት ነው ያው የሰው ልጅ የሂማን ቦዲ የምንለው autonomically ስራቸውን የሚሰሩ የተለያዩ ሲስተሞች አሉ ለምሳሌ ብሪዚንግ ሲስተም ስትወስዱ ያው የሰው ልጅ አስቦ አቅዶ አይደለም የሚተነፍሰው ብለድ ሰርኩሌሽንም ከወሰዳችሁ እንዳልኳችሁ የሰው ልጅ አስቦ አቅዶ ኮንሺየስሊ አይደለም የብለድ ሰርኩሌሽኑ ሰርኩሌት የሚያደርገው ማለት ነው በሰሚስትሩ ዳይጀስቲቭ ሲስተም ከወሰዳችሁም ልክ እንደዛ ነው ማለት ነው እነዚህ አውቶኖሚክሊ ስራቸውን መስራት የሚችሉ ሲስተሞች ናቸው ማለት ነው በሰሚስትሩ ይሄንኛው autonomic computing የምላችሁ ቴክኖሎጂም helps for this complex system softwares for self managing for self controlling and so forth ለዛ ነው እዚህ ጋር it is a self managing computing model okay inspired by and modeled after
the human body's autonomic nervous system ብሎ ያስቀመጠው ማለት ነው። ይሄንኛው ስቴትመንት ከዚህ ጋር ሞሮፍ የሚገናኝ ነው። so an autonomic computing system would control and functioning of computer applications and systems without the input from the user, without the user intervention, without the human intervention ራሱ ኮንትሮል ማድረግ የሚችል አይነት ነገር ነው ማለት ነው። in the same way that the autonomic nervous system regulates body systems without conscious input from the individual ልክ እዚህ ላይ እንደነገርኳችሁ ማለት ነው። alright, what is the goal of this technology, which is autonomic computing ወይ ደግሞ ኤሲ ብለን የምንለው ቴክኖሎጂ ጎል ምንድነው ነው እዚህ ጋር the goal of the autonomic computing is to create systems that run themselves, self managing, self controlling አይደል ያለው themselves. so the goal of this autonomic computing is to create systems. What type of systems? Software systems, but those software systems are intended to be expect to be what? Complex software systems that run themselves, ራሳቸውን run ማድረግ የሚችሉ capable of what? High level functioning while keeping the system's complexity invisible to the user. ቺኛው ስቴትመንት በደንብ ልብ በሉ because ምንድነው ያለው ራሳቸውን self control ማድረግ የሚችሉ self manage የሚያደርጉ ብለን ስላል በራሳቸው ማለት ምን ማለት ነው? without the human intervention, without the user intervention. so that ለዛ ነው እዚህ ጋር while keeping the system's complexity invisible to the user. ለዛ ነው without the user intervention, without the human intervention ብለን ስላል ነው የሲስተሙ complexity ultimately invisible እናደርገዋለን to the user ማለት ነው። because intervene እንዳያደርግ ማለት ነው። ማለት open ካደረግነው visible ካደረግነው ለዩዘር ወይ ደግሞ ለሂማኑ visible ካደረግነው intervene ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው። so it is better to keep the system's complexity invisible to the user. so it refers to self-managing characteristics of distributed resources, adapting to unpredictable changes while hiding intrinsic complexity to operators and users. This technology, autonomic computing ብለን የምንለው technology, ultimately initiated by the IBM in 2001. IBM is ultimately a corporation. IBM stands for International Business Machines Corporation ነው። so ይሄንኛው ቴክኖሎጂ ወይ ደግሞ ይሄንኛው forms of emerging technology autonomic computing የምንለው ultimately initiated by IBM. so ይሄንኛው initiative ultimately aims to develop computer systems capable of what? self manage ማድረግ የሚችሉ so that to overcome the rapidly growing complexity of the computing system management and to reduce the barriers that complexity poses to further growth. characteristics ስትኒ what are the characteristics of this technology autonomic systems ወይ ደግሞ autonomic computing የምንለው ወይ ደግሞ autonomic system characteristics behavior ምንድነው ስትኒያቸው እዚህ ጋር። ስለዚህ an autonomic systems can self configure በራሳቸው without the human intervention ራሳቸውን at runtime self configure ማድረግ የሚችሉ to meet changing operating environment, self-tune ማድረግ የሚችሉ to optimize its performance, self-heal ማድረግ የሚችሉ when it encounters unexpected obstacles during its operations and of particular current interests, and self-protect ማድረግ የሚችሉ itself ወይ ደግሞ protect itself ወይ ደግሞ self-protect ማድረግ የሚችሉ meaning that protect itself from malicious attacks ራሳቸውን protect ማድረግ የሚችሉ an autonomic systems can self-manage ማድረግ የሚችሉ anything including a single property ወይ ደግሞ multiple properties self manage ማድረግ የሚችል ማለት ነው እዚህ ጋር። ስለዚህ በዚህ በኦሬንጅ ከለር ያስቀመጥኳቸው self configure, self tune, self heal, self protect ወይ ደግሞ protect, self manage እና የመሳሰሉት እነዚህ are considered to be characteristics of what? the autonomic systems ብለን የምንላቸው መገለጫዎች ወይ ደግሞ characteristics ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ አንድ በአንድ እነዚህ characteristics of the autonomic systems አንድ በአንድ እናያቸዋለን እዚህ ላይ ማለት ነው። characteristics of what? autonomic systems አንደኛው self aware ምን ማለት ነው? self awareness is one characteristics of the autonomic systems. ስለዚህ self awareness ምን ማለት ነው? an autonomic application ወይ ደግሞ system knows itself and is aware of its states and its behaviors. self awareness it ultimately continuously awares its states and behaviors. የራሱ የሲስተሙ ይሄ ኮምፕሌክስ የሆነውን ሶፍትዌር ሲስተም ስቴቶቹ ወይ ደግሞ its states and behaviors continuously
አዌር ያደርጋል ልክ እንደማለት ነው። ስለዚህ ምን ማለት ነው ይሄንኛው ሰልፍ አዌርነስ ቴክኒካል ሰንስ አንደርስታንድ አድርጉት። ይሄንኛው ሂማን ሰንስ አይደለም። ሶ ዛት ሰልፍ ማኔጅ ማድረግ እንዲችል ሰልፍ ኮንትሮል ማድረግ እንዲችል ማለት ነው። ኦኬ ሁለተኛው ሰልፍ ኮንፊገሪንግ። ስለዚህ this self configuring is one characteristics of these autonomic systems. ስለዚህ self configuring ማለት ምን ማለት ነው? An autonomic application or system should be able to configure and reconfigure itself under varying and unpredictable conditions. ኦኬ እንዳልኳችሁ ነው በየጊዜው ይሄንኛው ኮምፕሌክስ ሶፍትዌር ሲስተም ብለን ምንለው በየጊዜው ኮምፕሌክሲቲውን በየጊዜው የሚቀያየር ኢቮልቭ የሚያደርግ የሚጨምር ቼንጅ የሚያደርግ ነው ብዬ ስላልኳችሁ it has to be adapt to that አዲስ ወይ ደግሞ to vary ወደሚቀየርበት ወይ ደግሞ under varying and unpredictable conditions ወደ ማለት ኮምፕሌክሲቲው ይጨምራል ወይ ደግሞ ኢቮልቭ ያደርጋል ወይ ደግሞ ይቀየራል ብለን ስንል አዲስ ወደ አዲስ unpredictable የሆነ ኮንዲሽንስ ይቀየራል ወደ ተለያዩ ኮንዲሽንስ ይቀያየራል ማለት ነው። ስለዚህ ወደዛ አዲስ ኦን የሚያደርጋቸውን ስቴትስ ወይ ደግሞ ቢሄቪየርስ አዳፕት ማድረግ አለበት። ሶ ሰልፍ ኮንፊገርና ሪኮንፊገር ማድረግ አለበት ማለት ነው። ኢቭን ኢፍ ይሄ ኮምፕሌክስ ሲስተሙ በየጊዜው እየተቀያየረ እየጨመረ ኢቮልቭ እያደረገ ቢሄድም it has to be the system due to this autonomic system it has to be what configure it has to be adapt to this unpredictable ወይ ደግሞ አዳዲስ ኮንዲሽንስ ራሱ አዳፕት ማድረግ አለበት ማለት ነው። that's the point right? ለዛ ነው እዚህ ጋር an autonomic application ወይ ደግሞ system should be able to configure and reconfigure itself under varying and unpredictable conditions. ሶስተኛ characteristics self optimizing ነው። self optimizing is the characteristics of what? The autonomic systems. What do you mean by self optimization? An autonomic application or system should be able to detect suboptimal behaviors. inefficient የሆኑ states ወይ ደግሞ behaviors መጀመሪያ ዲቴክት ያደርጋል። እነዚህ inefficient ወይ ደግሞ suboptimal behaviors ወይ ደግሞ states ዲቴክት ካደረገ በኋላ it has to be optimize itself to improve its what? execution ማለት ነው። that's what you call it self optimizing ምንለው ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው የሚያደርገው እነዚህ autonomic applications ወይ ደግሞ the systems that have this technology ልክ እንደማለት ነው መጀመሪያ ዲቴክት ያደርጋሉ። ምንድነው ዲቴክት የሚያደርገው? if there is suboptimal behavior suboptimal ማለት inefficient የሆነ behavior ወይ ደግሞ state ካለ መጀመሪያ ምን ያደርጋሉ? ዲቴክት ያደርጉና then automatically optimize ያደርጋሉ ራሳቸው ማለት ነው። self optimize ብለን እዚህ ጋር ያለው optimize itself what? to improve its what? its operation ማለት ነው its execution. self healing ራሳቸው ሂል ማድረግ የሚችሉ ናቸው። ስለዚህ self healing is also one characteristic of what? the autonomic systems. so meaning that an autonomic application ወይ ደግሞ system meaning that a complex system that have this technology should be able to detect and recover. detect ብቻ አይደለም እዚህ ጋር ያውላችሁ በደንብ ልበሉ self healing ላይ for potential problems if there is on that system complex system that have this technology potential የሆኑ ፕሮብለም ካሉ መጀመሪያ ዲቴክት ያደርጋሉ and it has to be recover ከፕሮብለሙ recover ያደርጋሉ first they have to detect the potential problems and what? recover from the potential problems and what? continue to function so that what? helps for the system to continue to function smoothly. that's what we call it self healing without the human intervention. በራሳቸው እዚህ ጋር ያውላችሁ ሁሉንም ማየት ትችላላችሁ። self ነው የሚለው self awareness self configuration በራሳቸው without the human intervention self configuration እዚህ ጋርም without the human intervention እዚህ ጋርም self optimization without the human intervention እዚህ ጋርም self healing without the human intervention without the user intervention በራሳቸው ማለት ነው። next self protecting is also another characteristic of what? these autonomic systems. ስለዚህ an autonomic application ወይ ደግሞ system should be capable of what? detecting and protecting its resources from both what? internal and external attacks and maintaining overall system security and ስለዚህ self protecting ultimately ከሴኩሪቲ ጋር የተያያዘ ነው ማለት ነው። self protecting በራሳቸው ፕሮቴክት ማድረግ የሚችሉ ራሳቸውን ፕሮቴክት ማድረግ የሚችሉ ከየት if there is any threats internal ወይ ደግሞ external attacks ወይ ደግሞ threats ካለ ከኢንተርናል እና እነዚህ internal and external
threats ወይ ደግሞ attacks ራሳቸውን መጀመሪያ እነዚህ internal እና external threats detect ያደርጋሉ በራሳቸው ማለት ነው then protect ያደርጋሉ ማለት ነው detect and protect their resources either resources the systems የተለያዩ resources detect እና protect from what internal እና external attacks and maintaining overall system security and integrity ማለት ነው ስለዚህ የሲስተም security በራሳቸው protect ማድረግ ስለሚችሉ self protecting as a characteristic of the autonomic systems እዚህ ላይ አለ ማለት ነው context aware እዚህ ላይ ደግሞ ምንድነው ያለው an autonomic application or system should be aware of its environment its execution environment ማለት ነው execution environment because እነዚህ systems እንዳልኳችሁ እነዚህ systems can't operate in isolation ተነጥለው የሚሰሩ አይነት ስራ አይደለም የሆነ environment run የሚያደርጉበት environment ያስፈልጋቸዋል ማለት ነው alright ስለዚህ not only itself but also what its environment ምንድነው aware context aware ምንለው ከenvironment ጋር የተያዘ ነው ማለት ነው because እነዚህ systems complex systems ያልኳችሁ that have this technology ራሳቸውን ተነጥለው ለብቻቸውን operate የሚያደርጉ ስላልሆኑ ምንድነው ያለ should be aware of what it is execution environment ስለ environmentታቸውም aware መሆን አለባቸው ማለት ነው that's what we call it context aware to its environment and be able to what react to changes in the environment ስለዚህ environment this system run የሚሆንበት environment if there is any change it has to be react accordingly it has to be adapt to that change of environment adapt መለማመድ አለባቸው and should be react accordingly ማለት ነው so context awareness is ultimately related with the environment in which this system operates next open ምንለው እዚህ ጋር ሁላችሁ so this open is considered to be as a characteristic of these autonomic systems meaning that an autonomic application or system must function in a heterogeneous world and should be portable across multiple hardware and software architectures meaning that እነዚህ systems that have this that ultimately uses this or that have this technology they are open to anything አንድ ፕላትፎርም ላይ ከአንድ ፕላትፎርም ላይ ሊሚት የሆነው አይደለም ማለት ነው የታጠረ አይደለም ማለት ነው so that's open ያለ ስለዚህ ምን ማለት ነው ፕላትፎርም ኢንዲፔንደንት ነው ማለት እንችላለን ኦኬ ፕላትፎርም ኢንዲፔንደንት ማለት የተለያየ ዊንዶውስ ማክ ኦኤስ ዊንዶውስ ኦፕሬቲንግ ሲስተም እና የመሳሰሉ መስራት የሚችል and should be portable እዚህ ጋር ሁላችሁ portable across architecture independent ማለት ነው የተለያዩ ሃርድዌር እና የተለያዩ ሶፍትዌር ላይ መስራት የሚችል ስለዚህ ላይ አንድ ነገር ላይ ሊሚት ይሆን አይደለም ከአንድ ነገር ጋር ዲፔንድ ይሆን አይደለም ማለት ነው it is open meaning that እዚህ ጋር ሁላችሁ an autonomic application or system must function in a heterogeneous hetero ማለት different ማለት ነው heterogeneous hetero stands for different or many worlds ስለዚህ ከተለያዩ ፕላትፎርምስ ጋር የሚሰራ ነው ከተለያየ አርኪቴክቸርስ ጋር የሚሰራ ነው ስለዚህ ከአንድ ፕላትፎርም ወይ ደግሞ ከአንድ አርኪቴክቸር ብቻ ዲፔንድ ይሆን አይደለም ማለት ነው it is independent of the platforms independent of the different platforms or different architectures so that እዚህ ጋር and should be portable across ለዛ ነው እዚህ ጋር should be portable across multiple hardwares and software multiple የተለያዩ different hardwares and software architectures so that's what we call it open even if የተለያየ hardware እና software architectures open ቢሆንም ለተለያየ platform open ቢሆንም it has a standard okay consequently it must be built on standards and what open protocols and interfaces ማለት ነው okay by definition and platform ወይ ደግሞ አንድ አርኪቴክቸር ላይ ዲፔንድ የሚሆን አይደለም ብለናል ወይ ደግሞ in different platform እና in different architectures መስራት የሚችል ነው ብለናል ግን ዝም ብሎ በዘፈቀደ ከተለያየ ነገር ጋር ይሰራል ማለት አይደለም ፕሮቶኮል አለው ስታንዳርድ አለው ማለት ነው then የመጨረሻ anticipatory ነው so anticipatory is considered as a characteristic of these autonomic systems anticipatory ማለት ምን ማለት ነው an autonomic application ወይ ደግሞ system should be able to anticipate predict ያደርጋል to the extent possible its needs and behaviors and those of its context and be able to manage itself proactively
ኦኬ ያው ይሄንኛው አንቲሲፓተሪ ከምን ጋር ያያዛል መሰላችሁ? ያው ይሄ ሲስተም ኮምፕሌክስ የሆነ ሶፍትዌር ሲስተም በየጊዜው ኢቮልቭ ያረጋል ብለን ካል ቢሄቪየሩ ወይ ደግሞ ስቴትስ ኦፍ ዳት ሲስተም ሲቀየር ወይ ደግሞ ቼንጅ ሲያደርግ this technology ultimately ለፊቸር ኢቮሉሽን ወይ ደግሞ ፊቸር ቼንጅም አንቲሲፔት ያደርጋል ፕሪዲክት ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ አስቀድሞ ፕሮአክቲቭሊ ማኔጅ ማድረግ እንዲችል ማለት ነው። ቢኮዝ ምንድነው በየጊዜው ይሄንኛው ሲስተም ያልኳችሁ ኮምፕሌክስ ሶፍትዌር ሲስተም ወይ ደግሞ አፕሊኬሽን ሲስተም ኮምፕሌክስ ነው፣ ግን በየጊዜው ደግሞ ኮምፕሌክሲቲውም በየጊዜው ኢቮልቭ ያደርገ ሞር ኦፍ ኮምፕሌክስ ስለሚሆን ስለዚህ ፊቸሩ ቼንጅ የሚያደርገውን ፊቸር ስቴትስ ወይ ደግሞ አዳዲስ ቢሄቪየሮቹ አስቀድሞ አንቲሲፔት ያደርጋል፣ አስቀድሞ ፕሪዲክት ያደርጋል so that be able to what manage self proactively አስቀድሞ ማኔጅ ራሱ itself ማኔጅ ኮንትሮል ማድረግ እንዲችል ማለት ነው። I think this is all about today's video content. Next በሌላ አዲስ ኮንተንት እስከምንገናኝ ድረስ ቻው ቻው፣ መልካም ጊዜ፣ ደህና ሁኑ።